ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯤꯅ ꯕꯦꯃ ꯆꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯒꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯒꯦ, ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ." "ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯏ. ꯏꯃꯥ ꯀꯨꯏꯔꯛꯑꯣꯏ, ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯃꯥꯗꯤ ꯎꯗꯦ, ꯅꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤ?" "ꯕꯥꯕꯥ, ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤ." "ꯐꯔꯦ, ꯏꯄꯥꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥꯒ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯁꯦꯁꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒ ꯕꯣꯔꯥꯒꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯕꯥꯕꯥ, ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯥꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯤ. ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯦ, ꯄꯥꯕꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ." ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯄꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ?" ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ." ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯩꯗꯨꯅ, "ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯨ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯅꯨ." "ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯣ?" "ꯁꯥꯎꯗꯦ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ?" ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦ, ꯇꯣꯠꯄꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ." "ꯆꯥꯔꯣ, ꯅꯄꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ." "ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯕ?" "ꯍꯣ, ꯁꯛꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯕ." "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥ? ꯊꯥꯏꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ." "ꯍꯣ, ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦ." "ꯐꯔꯦ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯗꯣ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ." ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯁꯥꯎꯅ, "ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯀꯥꯏꯅ? ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ." "ꯃꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ나 ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ." "ꯄꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯎ, ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯒꯦ." ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕ, ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯇꯣꯛꯑꯣ, ꯅꯆꯥ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯄꯨꯛꯂꯤ ꯅꯥꯔꯦ." ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯅ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥꯁꯦ ꯁꯛꯇꯥ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯕ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯔꯁꯤ." ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯁꯈꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯁꯅꯥ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯥꯎ ꯑꯔꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯃꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯈꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯎꯕꯗ, "ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ, ꯂꯥꯎ ꯐꯝꯁꯤ." "ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯆꯦꯒ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯆꯦꯒ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯕꯣ? ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ." "ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯒꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ, ꯂꯧꯆꯥ ꯁꯤꯡꯖꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯁꯅꯥꯅ ꯂꯧꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯤ." "ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ
ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯁꯨ ꯃꯔꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯃꯔꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛꯀꯗꯤ ꯐꯖꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯨ ꯁꯅꯥꯗ ꯍꯪꯂꯒ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯗꯤꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯅꯧꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯔꯣ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯦ ꯅꯃꯥꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯁꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯅꯧꯕꯤꯌꯥ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒ ꯕꯣꯔꯥꯒ ꯈꯤꯇ ꯂꯩꯔꯨꯁꯨ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯦ ꯄꯤꯖꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯁꯣꯂꯛꯎ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯣꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯁꯣꯠꯄ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯃꯨꯁꯅꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯎꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯣ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯧꯆꯥ ꯁꯤꯡꯖꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯃꯨꯁꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯗꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯉꯝꯃꯣꯏꯗ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯩ ꯐꯪꯒꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯂꯧꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯣꯛ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯨꯁꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯌꯦ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯁꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯦꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯆꯦꯒ ꯈꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯕꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯏꯆꯦꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈꯣꯒꯦ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯗꯣ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯨꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯕꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯐꯔꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯆꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯅꯇꯩꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯈꯟꯅꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯕꯨ ꯆꯥꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯅꯧꯕꯤꯗꯨ ꯃꯇꯥ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯅꯧꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯇꯟꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯗ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ
Wai haidana karitiu paile. Sini imong puribani. Ita dauna nabung leijabsu nate aikhoidi. Adubudi chummi. Ita aikhoidi ibung leijabanina aigi awatpa amata leihande. Thoinu mabukningda asumna khalami. Awatpa yamna leiramoi. Mabung sakta aduga. Tanaubi thoinu da yengduna. Ita kaidori tumina leiradi. Thoinu nokshinaduna. Kaisu daudida ita. Adu ita maningi memchaubido luhongdaure haise sumbro. Hoi luhongdaure ita. Memchaubido masakti phana phajjana thibani. Aidi masya nupa phangloidra haina khanbani. Karamba nupano aduk thibi nupi du bulauribadubo. Thoinu wakhalda masaksiga migasu sidadana tauri. Masaknena awathabi labada phanik se chimbi hik maladana. Tanaubido thoinugi manakta laktuna mi sidarami. Thoinu madi taningdabana loirami. Namidangi matamni chauthoi su thabak halaklami. Leimaton mapuroiba ubada moi mapa hanbirakledana. Moi mapa ngasaido moi mapa na thabak jathokringaida sanatombidu laklami. Sanatombina nachanupigi wa ma haudoklamine. Sauthoi khangningna kari wa haudoklamino mama. Leimaton mapuroibada Sanatombina ngasai laktuna hairamba singdu tamlami. Chauthoi su magi nupina tamlibado munna taraduna asumna hairi. Mama, nupa machadu pharadi kaisu kaidi na khalli. Aduda moi mapa icha nupigi phibam asida hayeng wai ta thita oina tawbigadra haina pakhatpagi wani. Mama, ka hena su khallunu. Icha buluna tawbibasu kanana khangbano. Asumna matai manaudo wari sanarami. Chauthoi na su yarabada sakhido numit aphaba ama yengduna mamau haiba laklami. Asumna ahal masen yanarabada amusanaga lembiga su luhonglami. Awun potsu yamna ulaklami. Luhongno nganbagi ayukni sakhina mamau kauthoklami. Mawa, tabra mawa. Lembido manemna kaubado tabada yamwana thoklai. Ima kai haige. Sakhi khara sauna. Karino. Hojik phawba kaimta tawdriba sibo nati. Thabak mayam se kanana tawdoino. Ima aidi lamdaibadi ngamoye. Sakhi mamit wa manawa tawduna. Kari haiba. Wahai taiba ngamoye. Aduga karigina yumdo palakliba. Nangdi chalo yam thuna wai tairusu. Mawa ama oiradine. Mawa magina thawto. Nang yum masida purakliba se. Ikoi se nangi minai oike haiduna purakpa nate. Hoi ma. Ai tairuragi. Lembi yam wana chattuna nura adubu lauruduna wai tairami. Sakhi makhwang metuna mangoldagi asumna laurai. Hai soinai biya. Wai taiba bo domna taibro. Wai do phazana tai. Adu loiraga chak thongadabani. Asi hairamduna sakhi imungda changki. Lembi yamna wana wai adu tairami. Lembi mama macha makhoi ahum changduna watlammi. Lembi magi mapamdagi hapakpa phirol sanalupa pumba. Sakhiga tanaubiga na loina laukirami. Lembi ayungdang shinariba sanaliktu khaktani. Lembiga ne haiduna thanamba. Ataidi mama machaduna loina lauki. Amusana maso lembi bo magi nupi ni haina khalamde. Amusana na lembi bo hanna yenglamde. Lembi mathwa yamna nungai jaramde. Nongmagi numitni. Tanaubigi mata khara tanaubi hoida laklammi. Ichalbina. Tanaubiya. Nangdi nana malakpadagi nasakayamna phajathoklami. Sanagi likka siradana. Phirolsu phajdabaga setana. Wadu tabada tanaubi nokjarami. Phajabina. Nangi liktubu noigi namana piriro. Natida karaidagi mana pibano. Mabu phatkidraba nupini. Aigi lik asidi imana sabibani. Ichanbina. Nungsaga sabasida singju saningdro noibo. Aidi singju yam chaningi. Ineta thoki potphamda singju zarusidana. Tanawina kaidobagi potphamdagi singju leiraga chadoino. Aikhoigi singju mayal yamna leibani. Aikhoi soinaibiduda suhalaki chasi. Tanawbi imunglomdo onchinduna manamabu kaurami. Lembi su thoklai. Tanawbiya inamabu kaubro. Adu yam gaurido nanadu dadro. Tanawbina manamada hairibadu tabada. Makhoi singdo amana amada ngakna yengnarami. Inama thabak tawringaida tahaudre. Taroi nangdi chalo singju khare soroso. Ida sing lakliba siga chaminage. Hoi hoi inama surake. Asi haiduna lembido saisudo suraga imongda changkhirami. Ichanbi tanawbido onchinduna. Tanawbiya nangna nanamada hairibadu karino. Phajana hayo yadro.
inamagi oiriba phibam asida singju subabu ngambu ngamgadro ngamnaba mai sujani aidi masigi mause soknong heng nungshidi mangonda aina inama kaidana kaurise yam tana kauriba chani asumna tanobido mata singa duga wari sarami somda chauthoi magi nupi laimatongado asumna hainarami mama hayengdi nacha nupi gi manakta ngihak chatpirusi ichadu udaba kuiri moi mapa aisu ichadu uningi adubo mau haibado oikhrabanina aikhoina chatluraga mina aikhoibu ngangnagadra khanbagi wani karigi ngangnadoina mama ichagi mayumda chatpabu asumna chauthoi laimatongado wari sanarami tanobido Piyam ama puduna manamagi kada changai Lembi du thabak tawrubagi waraduna hiptuna lairami Tanobi manamagi kada changaktuna Kaya nungaina tumduna lairibano Tanobi inama thabak tawrubagi wadana ngayak patharambani Wai kaidana Kaya mukyamna thabak sudana wariba Tanobi inama si mayamga manade haiba nang sukhang libanatra Mayamga manadradi kaidobagi yung balaino Nayumduda dum lay biyadro Tanobi ay sanang ginanamani nang na usita ngangbado inamatabada khara nungaite soinai bisu nungaite baga phawbro tumdana leiroi sarukne aigi phisingse suru susal ngasigi numita kangnaba sugadabani Tanobi inamadi asukyamba phisidi inamadi suba ngamoye karigi suba ngamloideba nathibong na bora charaga karigi phi suba ngamdaba ha Tanobi nangi wahaidu kanmandra karigi kanmanbano aina hairibasini ngasigi numita phisingse kangnaba sugadabani hek kangdabada afaba oiroi asi hairamduna Tanobidu kadudagi thokhirami Lembi mamittagi mapi tana isormabu warauna chairi He Isor nangni iphamdi yengliba changeng asibu kari changengno hebana hanmuki mapokta Kayamuk yamna pattaba thabak tawkhibagino aibu soinai hanbiriba migi minong maisa ai khangpa kamtre asumna hinghanbigadabagi saruk aibu lawshinbiro asi khana Lembidu kapcharami mathangi numitni chauthoiga laimatongado machanupigi manakta laklammi laimaton imonglomda onchinduna machanupibu tanaba kaurami kauribado Sakhi mapanda mi kaubagi makhol tabaduda thoklai Chauthoi laimatonga oirambaduda Chauthoi laimaton nakhoi ni laklibra mangoda kakhalo phamsila laimaton nokphet tawduna inama ichanupi uningmandani hekta laklabani angangsingbu imongda leikhibana troinama leiye inama kauthorake Sakhi imonglomda onchenduna haimao tabro nangbo Mapanda mugda thoklau launi nangbo Lembi manemna kauribadu tabada mapanda thoklai mamaga mapaga bu ubada Lembi do harau jarami Baba ima nakhweni na chagi nakta lakliro Chauthoi nokmi tawduna namaga igasi icha uningdana laklibani Sakhi apha saduna asumna hai ayukta lakpa yadro hauba hautaba chak charama chaminanaba Ije chak dinoma phasana laklage aduga chanaba Ima baba ngihakta phambiramo sa thaksi chalo luge Sakhi mamauda yengduna mawa nama hoiga dong wari sar Ima na chalnupi da lolhange Sakhi imonglomda onchenduna machanupi Tanobi bu kaurami Tanobi pakho makte kona thangda Tanobi makok maru ichau chawba makhai imongdagi thoklai Ima kaino pangkauda kauribadaba ngihak tumbasida Tanobi madi Chauthoi laimatonga lairibado uramde Sakhi nokshinaduna nang mama ka naniga lakli chakita loluso chalo Tanobi nokladuna haima aidi inega mama ga lae haiba khanghaudre mama ine ngayak phambiramo ai cha lolukhige asi haiduna imungda changki laimatonna inama icha nupi se aikhoina pokchoi haibagi wani haujikti inamo hoigi oirabani icha nupi na khangdabado inamana ichamakni khanna takpiyu taklibane aidine imawni kaina khande ichani ngolne haina khallibani aidi imawse ontho na nungsi zakre Lembi wakhalda asumna khalli kayada aphabi sana hairibana imaga pahabaganadi makoina engonda tawribasa khanglam loiko Chauthoina
Iche, amusanado wana thabak subagi mahut aigi karbara sida yauhalagi. Khara leiradi mana tawhauradabani. Saki harauna. Yaye, iche na yana pada haigi. Na yana pasina pangbasina karino. Asumna wari sarami. Tanobisu sapu thoraktuna chadu thakminarami. Chauthoi lei matonga suhankri. Makhoi ani hek hankibaga Saki lembido anchinduna. Karaiduni yenglibado. Ha? Nakhoi gi namaga napagado mayum yoraman. Cha thakpagi mayam silushit. Tanobi imaicha kaithel chatuna nga leirusi. Hoima leirusi. Aigi phirol su khara leibiyo. Leidati kaino ichagibo imana leide haibro. Nangsu napi hongluro. Ima su phigase amukta honglokige. Asi haiduna mama machado imongda changki. Lembi su cha thaklambagi chairiba singdu loshinduna imongda changki. Sakhiga tanobigadu kaithelda chatlammi. Lambida chaibiga thengnarami. Chaibi Sakhibu ubada. Ije Sakhiya karaida jatoino. Sakhi nokladuna. Chaibiya ije se kaithel phauda chatluge haina tawbani. Nangdi karaida chatlubano. Ije aidi maruki sel thenba chatlubani. Adu ije namang nupidudi kamai tawgi. Sakhi mamang nupigi wa haudorakpa aduda haiphet choktuna. Adubu nokshinaduna khomi. Phai. Lekai asida aigi imaudongna phaba maudi yaudi. Aidi imong nate ichaningoni haina khalibani. Aigi imaudo soinai jarasu. Aidi onthokna nungsikri. Imaudo thabaka amata yauhanba nate. Imongi thabak makai ichanipiga aigina tawriba ngaktani. Aisu iche hoina yam luna tawramgadaba maliba. Aikhoi amusanasya nupi thibaga yam hai. Makhongdu tanga yauramlabadi nungai gadawni. Sakhi nungai tabagi mawong tawduna. Hoi chumini. Iche na khaliba sisu. Makhong yaudrabasu karisu kaide. Iche di pharaga loiri. Adudi chaibiya. Iche hoisu kaithel phawbadang chatlukige. Hoi hoi iche chatluro. Mama machadu chatki. Chaibi asumna haijai. Aikhoi sibu karimta khanglaroidabagi mawongda. Imungi thabaka amata tawhande kaina su hairine. Mama macha makhoi ini changdana mamawdo otlaga aphabiga su sari. Mamaw sinungsidana ga lawba nate. Sel paibaduda lawraga sel pairamdradi lawroi. Nungsidabana makhoigi mama machasi. Asumna haiduna chaibi su chatkirami. Lembi mapuroiba amusananasu hanna yengbiramde. Makhoi ani luhongduna leiminare hairabasu wa machet amata ngangnaramde. Amusana magisu nungsinaba nupi ama leirami. Mamingna thadoi sana kaurami. Amusanaga thadoi sanagasi yamna nungsinarami. Thadoi sananadi amusana si luhongle nupi leire haiba khanglamde. Ngasisu amusanaga thadoi sanagadu mapam amada unaduna wari sari. Thadoi sanana. Tamusna. Ekhoi nibo sumaina kayam koina leikis haino. Karam kanda aiba nanakta thambiga haino. Kuiraroi thamladabani. Aini hena nangbu inakta thamninglabani. Ado thadoi sana. Mit amukta ushiloni. Kaigino tamusana. Uida ushilo. Thadoi sana so mamitto ushilami. Amusana thadoi sanagi mangak samaduda sanagi lik ama sibirami. Thadoi sana mamitto pangthori. Sanagi lik adubu ubada thadoi sana ngakna. Tamusana sidi karaidagi sanagi lik no. Aina thabak subagi seladuna tungsilaga sabani pamdraba. Pami adu tamusana mathangdi sana sarakano. Aidi sana pamdi. Tamusana na aiba thamai singna nungsibibado pami. Thadoi sana ai nangbu thamai singna nungsi. Nang aiba thadoktuna sakhigana ko thadoi sana. Asumna thadoi sanaga amusanaga do wari sanarami. Nongmagi numitni. Lembido chakumda chak thongli. Tanja aduda Sakhi do chakumda changai. Sakhi mamong nupida yengduna. Hai, kay injang na thongli do. Ma, saugri na thongjili. Aduga kangho magatawragi. Sakhi swang na makwang metuna. Kana na chado iba adudia. Chak to thonglam daida. Hanglaga thongba yadro nangbo minay nubiya. Imale haudabaduda saugri se oini hek thongjilabani. Ay saugri thongba chade haiba nang su khangliba natra. Khangna saugri thonglibani nya. Nang haujik yam thuna aigi hinjang ama thongu. Hoi ma, namau thongjagi. Tanja aduda tanobi masu chakumda changaktuna.
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯨꯝꯃꯨ ꯊꯨꯅ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯨꯝꯃꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯨꯝꯃꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯁꯈꯤꯅ ꯂꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯂꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯨꯖꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯨꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯒꯦ ꯁꯈꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯏꯄꯦꯝꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇ ꯃꯆꯤꯟꯒꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦꯁꯦ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯤꯁꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯝꯁꯦ ꯐꯣꯏꯗꯠꯁꯤ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯎ ꯐꯣꯏꯗꯠꯀꯦ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯉꯧꯅꯕ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯥꯕꯗꯨ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯅꯧꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯃ ꯅꯆꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯊꯥꯎ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯅ ꯊꯥꯎ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯇꯅꯧꯕꯤꯗꯨ ꯁꯈꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯊꯣꯛꯏ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯥꯕ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯅꯕ ꯁꯈꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯁꯅꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯈꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯥꯕ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯥꯕ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯊꯣꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯅꯧꯕꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯈꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯁꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯗ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯥꯕ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯁꯅꯥꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯁꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯃꯥꯒ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯁꯅꯥꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯆꯩꯁꯨꯗꯣ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯈꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯤꯁꯦ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯟꯊꯨꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯅꯆꯥꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯥꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨꯋꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯁꯨꯅ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯏꯔꯨꯞ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯂꯗꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯏꯔꯨꯞꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯏꯔꯨꯞꯂꯒ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯝꯕ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅ ꯂꯨꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯁꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯞꯄꯗ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒ ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟꯒꯁꯨ
ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯆꯥꯎꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ, ꯂꯥꯟꯗꯕꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯅꯧꯕꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯆꯨꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯅ ꯇꯅꯧꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯁꯅꯥꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯁꯅꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯁꯅꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯁꯅꯥ ꯉꯥꯎꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯌꯨꯗ ꯊꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯨꯝꯂꯩꯅꯥ ナꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯏꯔꯨꯗꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯊꯧꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫